Helo pawb a croeso i'r trydydd pennod o Teyrnas y Teulu. Bydd ni'n creu gêm o origami ac ar ôl bydd ni'n edrych i'r rhan ola o hanes y Pasg. Y ffordd mae'r gêm yma yn gweithio, ti'n chwarae fo gyda rhywun o teulu ti a i cychwyn ti'n gofyn nhw i dewis lliw. Felly, dyn ni hefo coch, dyn ni hefo gwyrdd, dyn ni hefo melyn, a dyn ni hefo glas. Os maen nhw'n dewis gwyrdd, ti'n sillafu gwyrdd allan. Felly, G, W, R, D. Ac ar ôl, ti'n gofyn y person yna i dewis rhif. Felly, rhifau dyn ni hefo yw 3, 4, 7 neu 8. Os bys nhw'n dewis 7, ti'n neud 7 tro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ac ar ôl, ti'n gofyn nhw i dewis rhif eto. Felly, dyn ni efo rhifau wahanol rwan. 1, 2, 5 neu 6. Os maen nhw'n dewis 6, beth ti'n neud ydy cymryd y darn yna allan, ti'n dod o fo allan a mae'n deud gair arno fo. A be dyn ni eisiau gwneud ydy rhoi enwau o anifeiliaid i lawr. A'r anifeil maen nhw'n cael ar y darn o papur yna, mae rhaid i nhw actio allan. Felly, dwi wedi cael iar, ac rwan, mae rhaid i fi actio allan iar sy'n mynd fel, dwi ddim yn gwybod, fel hynny. Felly, mae fyny ti pa anifeiliad ti eisiau rhoi i fewn, a pa anifeiliad ti eisiau weld y rhieni neu teulu yn actio allan, a mae hollol i fyny ti, na i ddangos i chi yn y fideo sut ti'n neud hynny. Hefyd, ar y diwedd, na i ddangos i chi un arall dwi wedi creu gyda gweithgaredd dipyn bach wahanol. Felly, i ffwrdd â ni, a nawn ni creu y gêm yma.
Wel, dwi wedi ddangos i ti sut i creu y gêm, a hefyd dwi wedi esbonio sut i chwarae'r gêm, a dwi'n gobeithio bydd ti'n cael lot o hwyl gyda teulu ti yn chwarae y gêm yma. Ond, dwi wedi creu un arall, a mae'r un yma dim bach yn wahanol, oherwydd di o ddim yn gêm actio anifail allan, ond hwn ydy gêm gweddi. Felly, os ni'n chwarae'r gêm yma, melyn, na i ddewis melyn, M-E-L-Y-N, a y rhif 5, 1, 2, 3, 4, 5, a na i ddewis rhif 4. A mae'n ddeud, sori, felly, y peth dwi'n neud rwan ydy gweddio i Duw yn deud sori am rhywbeth. Y pethau arall dwi hefo ydy diolch, deud diolch i Duw am rhywbeth, neu gweddio am teulu ni, gweddio am y byd, deud sori, fel dwi wedi deud, ysgol, gweddio am eich ysgol yn yr amser yma, please, ffrindiau, ac yr NHS ac gig Cymru, achos mae'n rili pwysig i ni gweddio a siarad i Duw am yr pethau gwahanol yma. Felly, dwi'n gobeithio mae pawb wedi cael hwyl yn creu hwn a bydd nhw'n cael lot o hwyl yn chwarae'r gêm yma, ond rwan, dyn ni am symud ymlaen i'r darn nesaf. Wel, rwan i'r darn ola o hanes y Pasg. Ar dydd Llun, clywson ni bod Iesu wedi dod i fewn i Jerusalem fel achubwr. Roedd lot o pobl yn hapus, ond yn ffodus ddim pawb. Roedd rhai o pobl ddim yn credu oedd Iesu'n fab i Duw, ac oherwydd hynny, roedd nhw ddim eisiau Iesu i rheoli dros nhw. Ar dydd Mercher, clywsom ni am yr swper olaf, bod Judas di diflannu, ac pan oedd Iesu di mynd i'r gardd Getsemane yn y nos i gweddio, roedd Judas di dod yn ôl gyda milwyr i arestio Iesu a cymryd fo i ffwrdd. Clywson ni bod Iesu wedi cael ei cwestiynu yn Palas yr Archoffeiriaid ac ar ôl cael ei anfon o flaen dyn o'r enw Pontius Pilate. Roedd Pilate methu dod o hyd i bai yn erbyn Iesu, ond oherwydd roedd yna dyrfa flin, roedd yn rhoi pwysau ar Pilate, penderfynodd i arwain Iesu i cael ei ladd. Penderfynodd i arwain Iesu cael ei croeshoelio. Ar ôl i Iesu cael ei anfon i'r milwyr i cael ei ladd, dyma'r milwyr yn rhoi clogyn porffor ar ysgwydd Iesu a creu coron o ddraen i rhoi ar ben Iesu. Rhoddodd croes mawr pren i Iesu cario i fyny bryn. Ar y ffordd i fyny, mae Iesu yn ddisgyn a dyma'r milwyr yn cael un person o'r dyrfa i helpu Iesu cario groes i fyny'r bryn. Ar ôl i Iesu cyrraedd y top, fe hwyliodd y milwyr Iesu ar y groes a rhoi i fyny. Roedd yna 2 pobl yn cael eu croeshoelio ar yr un adeg, 2 lladron eog. Cychwynnodd un ohonyn nhw wneud hwyl ar ben Iesu, ond dywedodd y llall i stopio oherwydd bod Iesu yn ddi-eog, bod Iesu heb di wneud dim byd o'i le, ac oherwydd hynny bod o ddim yn heiddi cael ei cosbi. Ond mae nhw, y lladron, wedi wneud rhywbeth o'i le, bod nhw wedi dwyn, ac oherwydd hynny bod nhw'n heiddi cael ei cosbi. Gofynnodd o i Iesu atgofio fo pan mae'n mynd i'r nefoedd. Atebodd Iesu bod y lleidr yna yn mynd i ymuno gyda fo yn y nefoedd. Tywyllodd y awyr a dyma Iesu'n gofyn Duw i maddau y dyrfa sy'n eisiau fo i cael ei ladd oherwydd di nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud. Ar ôl i hwn, dyma Iesu'n cymryd anadl olaf ac yn marw. Cymerodd dyn o'r enw Joseph corff Iesu o'r groes a'i rhoi mewn bedd. Aroliodd carreg mawr dros y mynediad. Ar ôl 3 dydd, cerddodd Mair, un o ffrindiau gorau Iesu, i'r bedd a weld bod y carreg wedi cael ei symud. Dyma angel yn ymddangos i hi a dweud bod Iesu wedi mynd, bod Iesu wedi dod yn ôl y fyw. A ti'n gwybod be? Ymddangosodd Iesu y lot o pobl wahanol ar ôl iddo dod yn ôl yn fyw, i ni gallu gwybod bod o'n wir.
Y reswm bod hanes y Pasg yn cael ei dathlu pob blwyddyn ac bod o'n hanes pwysig iawn i Cristnogion ydy bod Iesu wedi marw ar groes am reswm. A reswm yna ydy i achub pawb. Mae pawb wedi wneud rhywbeth o'i le, rhywbeth drwg. Falle bod o'n rhywbeth fach, neu falle bod e'n rhywbeth fawr. Ond rhywbryd mae pawb yn neud rhywbeth o'i le. Ac oherwydd hynny, y pethau drwg, y pethau dyn ni'n galw yn pechod, oherwydd pechod, dyn ni methu cael perthynas perffaith gyda Duw. Ond, os dyn ni yn troi yn ôl at Duw a dweud sori wrth Duw, oherwydd be mae Iesu wedi wneud, oherwydd bod Iesu yn perffaith ac yn ddieuog, ac oherwydd bod o wedi marw ar y groes dros ni, mae Iesu yn cymryd lle ni. Mae Iesu yn cymryd pechodau ni, y holl pethau dyn ni wedi wneud sy'n drwg, oddi wrth ni ar ei hun. A mae Iesu yn marw gyda pechod ni, a mae'n dod yn ôl yn fyw sy'n ddangos i ni bod Iesu efo pŵer dros pechod ni, bod e hefo pŵer dros marwolaeth. Ac oherwydd hynny, dyn ni gallu cael perthynas gyda Duw. A hyd yn oed gwell, os ni'n credu yn Iesu a be mae wedi gwneud dros ni, bod ni gallu mynd gyda Dduw i'r nefoedd. Felly, fel o'n i wedi gaddo yn y pennod diwethaf, di o ddim yn gorffen fel hanes drist. Mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Ac oherwydd hynny, os dyn ni'n troi yn ôl at Duw a deud sori am y pethau drwg dyn ni wedi wneud, a credu bod Iesu wedi marw ar y groes dros ni, dyn ni gallu cael perthynas gyda Duw a mynd i'r nefoedd. Diolch yn fawr pawb am gwylio, a dwi'n gobeithio bod ti'n cael Pasg hapus iawn. Diolch yn fawr, hwyl.